Khajani takhuk tei bukhuk song, tini ni je video abo bagan malik hoite jara agent ba jara dealer bon bagwi o video, bishes kare jara kuphur business khainai rok, mane kubui business khainai rok, bon bagwi bo o video onek important. Jara bagan malik non bai tei important, non kosto ni je kosto khaimani je rubber abo jate pali bai phano, weight machine bai phano tak khokjak thung, om bagwi ang kaisa video swnamkha, o video norok kaham khe naidi. Oro naidi, kaisa chwla no bini weight machine no bo hack khaimani je phunukmani obo no nai naidi. O pali, obo kaisa digital pali no, baksa borok sao digital pali hamya, baksa borok sao pali hamya. Duita no hamya borok thani. O pali bai o bosong sumani 6 kg 500 phaikha. Tabo bisingni kaisa balance khaijaknai manwi tongo. O balance khainai manwi no norwi rwkha. Norwi khe tabuk suano obosta. Oi, obo hai kheno chini borok rokni jara bagan malik nokni bo obo hai kheno mal khogo, omo bai borok nono rate rwnai, nono loop phunuknai. Tabuk nai di 9 kg 500 oboni weight reading phaikha. O pathor norma bai, o pathor norya hwnkhe oboni weight 6 kg 500. Khe 6, 7, 8, 9, 3 kg khogwi sika. Same, jodi nini thani obo hai wng tong khe, nwng bo haino tini loss wngnai. Om bagwino nini odhikar, nwng alert wngnani, nwng jachai khaini, nini malo nwng sui tongnani. Kisasa rang khoros khai nwng nini malno sui tondi. Kebo nono thokoi manglak. Tabuk hwna norok pali si kaham, pali thokoi maya, pali bai bo thokoi mano, norok nang phunukgana. Obo khai police nomani, o jaga nini di 500 gram pathor rwkha. Ta suini ena bwswk weight phaikha khe borabor. Same na nai tongdi, skip ta khaidi. Tabuk 2 kg bai 1 kg pathor wano. 3 kg pathor bai 500. Tabuk nai naidi same weight phaikha. Abo hai khe bo nono pali bai thokoi mano. 3 kg bai 500 level 1. Abo hai khe nono thokoi mano. Abo hwnkha khe je sikok bo sikok no. Amo bagwi nini odhikar tongo check khai, jachai khai paiyani. 3 number, obo to danger. Obo khe lama o jara bebsa khainai rok, borok rok nommani, boni phajil no. Obo hwnkhe 150 kg jat weight machine. O jaga tabuk borok kaui khe obo hwnkhe remote bai cholio, remote bai control khai mano. Ta borok kakha bwsa. O reading nai 25 kg phai tongo. Tabo obono remote bai control khai mano 25 kg, 50 kg, 57 kg, just weight khe 57 kg. 57 kg do. A tip rwna na 25 kg. Nukha, abono borok jara phajil, borokni no duniya din tongkha. Je borokno phajil, borok bo abono bisas khaio. Je borok kaham, je borok kubui, abono kha tam dino bisas khainai kwrwi. Tam dino borokno kha butua se hino. Chini borok rok hwnkhe abo hai 2 number aswk khaya. Tabuk chini borok bo khai hai kha. Wanjwi bai chini borok rok dui jona partnership khai khe loot khai tongo. Nwng ano bo bisas khaidi, am bagwi bagan malik norok alert wngna nango. Nini odhikar, nini right, nwng kosto khai, kosto khai nwng hor phung asisi bachaui thamwi warjagwi je rubber twi himani obo jate ta khokjak thung. Scrap phano wngthung, sheet phano wngthung, nwng salo 2 kg phano collection khai thung, 5 kg phano collection khai thung, 10 kg phano khai thung, nini odhikar, nini right. Nini odhikar no kebo abo hai sujuk ta rwdi. Hingkai chwng nugo pahar side rogo khwnao kebo paio 170 kg, kebo paio 200 taka rate khai, kebo paio 180 khai. Company bwswk rate choli choli abo jotono chwng sewi mano. Company o jodino je choli mani abo bisi kebo paikha khe chwng nugwi mano o borokni pali disturb tongo hinwi. Am bagwi nini odhikar tongo, Noni parani agent no norok biswas khaidi, noni parani agent no jibon thokai glak. Suri maya thokai phano mano, oboni bagwi norok noni malno dukano thangwi phano sudi, suwi khe norok check khaidi. Kwbangma borok tabuk business khaio, oni bisingo kwbangma agent rok thokaio, bono pali disturb tongo. O kok hwnkhe kubui obo agini simi bo choli haijak. Ang norokno yang twi information rwo, jodi noni thani obo hai problem tong khe norok video shoot khai ani WhatsApp o norok rohordi noni video rok, norok nomdi. Noni area o obo hai loot wng tongmani, bishes kare jara agent rok, norok alert wngna nango, norok check khai nango, norok jachai khai nango. Norok ahaino rate ri paio hinwi ta budi, norok check khaidi, check khai khe borok jodi thokai khe hwnkhe aphuru norok action nadi. Noni para o norok alert wngna nango. Jodi norok alert kwrwi hinkhe noni business urinai tei noni parani jara bagan malik rok bo obo hai khe loot wngwi khokjaknai. Khe aswkno hambai.